Hola, hola mi gente, ¿cómo están? Bienvenidos a su canal Sabor de Hogar. En el capítulo de hoy vamos a estar haciendo una muy buena y sabrosa mayonesa casera. Si te interesa nuestro video, quédate y empecemos. Los ingredientes que vamos a estar utilizando son huevo, aceite, vinagre, un poquitito de vinagre, sal. Vamos a utilizar una taza para ir colocando la clara de nuestros huevos, una licuadora, y con eso simple vamos a estar haciendo una muy buena y rica mayonesa. Lo que vamos a hacer es que vamos a colocar toda la clara de los huevos y no la yema. La clara viene siendo el líquido transparente que tienen los huevos. Lo vamos a cortar y lo vamos a colocar dentro de nuestra taza. Después que hayamos hecho todo esto, tratando de que no nos quede con yema ni con la cáscara del huevo, porque eso cortaría que la mayonesa pueda cuajar. Y así estaría quedando, por un lado, nuestra clara en un vaso y la yema en otro. Lo que vamos a hacer luego de esto es que la clara la vamos a poner a licuar en nuestra licuadora. Le vamos a ir echando aceite poco a poco hasta que ella vaya espesando. Depende del grado de espesura que nosotros querramos. En nuestra mayonesa le vamos a ir echando aceite. Cuando veamos que ya está suficientemente dura, la vamos a apagar, vamos a colocarle un poco de sal y vamos a volver a licuar. Ya ella se va a ir poniendo espesa, como vemos aquí. Después de eso la vamos a prender nuevamente y le vamos a colocar 2 cucharaditas de vinagre. El vinagre, porque el vinagre hace que nuestra mayonesa se cocine. El caliente del vinagre, cuando se licúa, se pone como cocida. Si no le echamos el vinagre, nuestra mayonesa va a salir como a huevo crudo. Entonces, por eso le colocamos el vinagre. Y aquí estamos viendo cómo ya quedaría nuestra mayonesa. La vamos a ir colocando en un recipiente, en un envase. Y aquí, listo, ya tendríamos nuestra mayonesa. Así que esta fue nuestra mayonesa. Y así, fácil, rápido y con muy pocos ingredientes, hicimos una mayonesa. Si te gustó nuestro video, déjanos un me gusta, suscríbete al canal, activa la campanita de notificaciones para que YouTube te avise cada vez que subimos un video. Sin más que decirte, espero te haya gustado nuestro video. Chao, chao.